Itim mo lang. Putumaya yan, guys. Putumaya yan, Dre. Oh, yung putumaya, guys. Kumaya masarap. Ayan, guys, ang dami. Oh. Walang tutong yan, idol. Walang tutong ito. Hingiin ko sana yung tutong yan, idol. Ayan po. Ang gumagawa ng putumaya. Puto yan po, putumaya. Putumaya. Saan yung maya dyan? Hindi nasama eh. Ayan. Ayan, guys. Ito, meron pang anong Lalo. pasabak ka. Yes. So, kasi may mainit pa yan, idol. Mainit nga. Idol. Okay. Good morning, guys.